Hai teman-teman, siapa yang suka dengan cerita rakyat? Kali ini kita akan membahas sebuah kisah menarik tentang seorang petani dan keajaiban di sawahnya. Penasaran? Yuk, kita mulai ceritanya. Di sebuah desa yang asri, hiduplah seorang petani bernama Hasan. Setiap hari, Hasan bekerja keras di sawahnya yang luas. Ia menanam padi dengan penuh semangat, berharap mendapatkan panen yang melimpah. Namun, ada satu masalah yang selalu mengganggunya. Sekawanan burung pipit yang gemar memakan padi tanamannya, Hasan merasa kesal. Kenapa burung-burung ini selalu memakan padiku? Pikirnya. Ia mencoba berbagai cara untuk mengusir mereka, mulai dari memasang orang-orangan sawah hingga menggunakan lastik. Tapi burung-burung itu selalu kembali. Suatu hari, saat Hasan sedang beristirahat di bawah pohon, datanglah seorang nenek tua menghampirinya. Nak, kenapa kau tampak begitu murung? Tanya sang nenek. Hasan menjawab, Nenek, setiap hari aku bekerja keras menanam padi, tapi burung-burung pipit itu selalu memakannya. Aku sudah mencoba segalanya, tapi mereka tetap datang. Nenek itu tersenyum bijak dan berkata, mungkin mereka juga butuh makan. Cobalah untuk berbagi rezeki dengan makhluk lain. Siapa tahu ada berkah di baliknya. Mendengar nasihat itu, Hasan merenung. Keesokan harinya, ia memutuskan untuk membiarkan burung-burung pipit itu memakan sebagian padinya. Biarlah, mungkin mereka juga lapar, pikirnya. Ajaibnya, setelah beberapa hari, padi-padi yang tersisa di sawah Hasan berubah menjadi butiran emas. Hasan terkejut dan bersyukur. Ia menyadari bahwa dengan berbagi, rezekinya justru bertambah. Sejak saat itu, Hasan menjadi petani yang dermawan. Ia tidak hanya berbagi dengan burung-burung pipit, tetapi juga dengan tetangganya yang membutuhkan. Desa mereka pun menjadi makmur dan penuh kebahagiaan. Nah, teman-teman, dari kisah Hasan ini kita belajar bahwa berbagi dengan sesama, termasuk dengan makhluk lain, bisa mendatangkan berkah yang tak terduga. Jadi, mari kita selalu berbuat baik dan peduli terhadap sekitar kita. Terima kasih sudah menonton. Jangan lupa untuk like video ini dan subscribe channel kami untuk cerita rakyat inspiratif lainnya. Sampai jumpa di kisah berikutnya.